Sekretáriu Estadu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál informa, governu diminui ona veteranus falsu hamutuk 1000. Sekretáriu Estadu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Wansoro, hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo, hodi klarifika kona-ba preokupasaun no reklamasaun públiku ne'ebé aprezenta husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo. Governante ne'e afirma, governu liuhusi Sekretáriu Estadu no Komisaun Omenajen konsege diminui ona dadus veteranus hirak ne'ebé durante ne'e sai mós preokupasaun públiku. Maibé ema sira-ne'e nia prosesu iha ona parte justisa nia kompeténsia. Ha'u la eskola kona-ba porsentu ne'e, ha'u la hatene ida. Mas iha lubuk ida mós ami diminui ona. Ami diminui ona. Iha ema ne'ebé buka, gosta, inventa sasán tun sa'e, Komisaun Omenajen hamutuk ho Sekretaria do Estadu Veteranus konsege minimiza ona ema 1000 resin iha tempu hirak ba oin mai to'o agora. Oh, ba kotuk mai to'o agora. Minimiza ona lubuk boot ida iha ne'ebá. Maibé husu karik timoroan balu ne'ebé hatene ida-ne'e mai aprezenta para ita bele salva osan Estadu nian hodi fó ba kiak ho mukit sira. Sansaun la'ós ministériu, sansaun tribunál nian. Ministériu ne'e ko'alia kona-ba administrasaun, la ko'alia kona-ba sansaun. Sansaun tribunál nian. Iha enkontru ho Xefe Estadu ne'e, governante ne'e akompaña mós husi estrutura másimu, Komisaun Omenajen no Komisaun Instaladora ba estabelesimentu Konsellu dos Kombatentes Libertasaun Nasionál. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN.